الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым ва бусурман къызардашларым, Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь, сизин де, бизин де бу Шагьбан айны ичинде, Ражаб айны ичинде этген ибадатларыбызны. Аллагьу Таала йылдан йылгъа эсен-аман етишмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Къардашлар, Аллагьу Таала вакътилени, гечелени, гюнлени, айланы биринден бирин артыкъ этип сыйлагъан. Инсанланы, элчилени арасында сыйлы этген йимик, пайхаммарланы арасында элчилени сыйлы этген, оланы арасында бизин пайхаммарны сыйлы этген, умметлер чыкъгъан дюньягъа, умметлени арасында бизин умметни Аллагь сыйлы этген, альгьамдулиллагь. Шо умметлени, шо инсанланы сыйлы этеген йимик, Аллагьу Таала сыйлы вакътилер, сыйлы гечелер, сыйлы гюнлер биринден бирин сыйлы этип, биз ибадатгъа муштарлыгъыбыз артыкъ болсун учун, бизге Аллагьу Таала шулай уллу ниъматлар берген. Аллагьу Таала сыйлагъан гечелени арасындан бирисидир Бараат гече деп айтагъан гече. Бараат гече Шагьбан айны 15-нчи гечесидир. Шагьбан айны 15-нчи гечеси, иншааллагь, хамис гече болажакъ. Среда гюн ахшам, четвергге чыгъагъан гече, шо Бараат гече болажакъ. Бараат гечеге Бараат деп айтмакълыкъны маънасы: لأن الله تعالى, неге тюгюл эсе Аллагьу Таала шу гече, шу Бараат гече душманларын, талайсызланы женнетден тазалайдыр, женнетни бермеймен деп айтадыр. Амма Аллагь сюйген къуллагъа, Аллагьдан къоркъуп, гьарамдан сакълап юрютгенлени буса, бу Бараат гече Аллагь жагьаннамдан къутгъарадыр. وفيها يرفع عمل الأرض من السنة إلى السنة. Шу Бараат гече ерни юзюнде инсанлар этген амаллар, йылдан йылгъа арадагъы амаллары барысы да къабул этилинип, кёкге гётериледир. وفيها تفرق الأرزاق. Шу Бараат гечени ичинде рызкъылар да пайланадыр деп айта. Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. Аллагьу Таала сыйлы Къуран аяты булан ант эте: биз шу Къуранны Лавгьул Магьфуздан дюньяны кёгюне багъып, шу гече, баракатлы гече тюшюрдюк деп айта. Къуран тюшген гечени ичинде хилаф бар. Бирлер айта, Бараат гече тюшдю деп, тафсирчилени. Бирлер айта, Къадир гече тюшдю Лавгьул Магьфуздан дюньяны кёгюне Къуран деп айтып, шулай эки хилафлыкъ бар. إنا كنا منذرين. Биз шу Къуранны тюшюрмек булан Аллагьны бир этмейгенлени жагьаннамдан къоркъув бере туруп, шулай шу Къуранны тюшюрдюк деп айта. فيها يفرق كل أمر حكيم. Шу гече, Бараат гече, Аллагьу Таала оьзю этген гьукмуларын пайлайгъан, бёлеген гечедир деп айта. Аллагьу Таала бизин дюньягъа яратгъынчагъа, зарраларда турагъан заманда бизин рызкъыларыбыз да, ажалларыбыз да, талайлылыгъыбыз да, талайсызлыгъыбыз да барысы да чечилген гьукму. Амма шу Бараат гече Аллагьу Таала шу оьзю этген гьукмуланы малайиклеге тапшурадыр. Ерни юзюндеги махлукъатны ажалларын Азраил малайикге тапшурадыр. Ерни юзюне береген рызкъыны, инсангъа болсун, жан-жанываргъа болсун, янгур болсун ва башгъа бары да рызкъыланы Аллагьу Таала Микаил малайикге тапшурадыр. Шо оьзю этген гьукмуланы Аллагь малайиклеге тапшурагъан гечедир бу Бараат гече, къардашлар. Али, каррамаллагьу важгьа, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сыйлы асгьабасы, гиевю, зукъариси бу Али асгьаба айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан мен эшитдим деп айта. إذا كان ليلة النصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا نهارها، فإن الله تعالى ينزل في تلك الساعة إلى سماء الدنيا عند غروب الشمس فيقول: هل من سائل فأعطيه سؤله، وهل من مستغفر فأغفر له، وهل من مسترزق فأرزقه حتى يطلع الفجر. Шабан айны ортанчы гечеси, 15-нчи гечеси болгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Шо Шабан айны ортанчы Бараат гечесин сиз ибадатын юхламай этигиз. Шо гюнюню оразасын тутугъуз. Гертиден де оьр болгъан, сыйлы болгъан Аллагь шо гюн батгъан заманда, Бараат гече, маркача намаз чакъыргъан вакъти, шо вакъти оьзюгер лайыкълы болагъан кюйде дюньяны кёгюне багъып тюшедир. Оьзю Аллагьу Таала айтадыр: „Бармы тилейгенлер, тилевюн берейим? Истигъфар этегенлер бармы, гюнагьларымдан геч деп тилейгенлер бармы, шондан мен гечейим? Рызкъы талап этип, рызкъы тилейгенлер бармы, рызкъысын эркин этейим“, – деп айтып, Есибиз Аллагьу Таала дюньяны кёгюнден табалакъ оьзюню къулларына багъып шулай сёйлейдир деп айтып эсгере Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде. Шо саялы шо гече рызкъыларыбызны, оьмюрлерибизни, талайлылыгъыбызны, талайсызлыгъыбызны малайиклеге тапшурагъан гече. Аллагьу Таалагъа ялбарып тилесе, жыйылып йиберип, «Ал-баракату маал жамаат» деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Баракат жамаат булан бирче боладыр деп айта. Болгъан чакъы бажарылагъанлар жамаат булан жыйылып Аллагьу Таалагъа тилесек, Аллагьу Таала сюйген гьукмуну алышдырып болагъан Аллагь, яхшы амал инсанны оьмюрюн артдырадыр деп айтып эсгере. Рызкъысын артдырадыр этген яхшы амал деп эсгере. Шолай Аллагьу Таалагъа ялбарсакъ, рызкъыларыбыз тар эди буса, иншааллагь, Аллагь эркин этер. Оьмюрюбюз къысгъа эди буса, оьмюрлерибизни узакъ этер. Талайсыз эдик буса, тептерлерде язылып, талайлылыкъ Аллагь берер бизге, иншааллагь. Шо саялы Бараат гече, шо среда гюн ахшам, маркача намаздан сонг шунда жыйылып, яссы намазны арасында жума межитде, Аллагь буюрса, уьч Ясин охуп, шо дуалар этежекбиз, къардашлар. Болагъан адамлар, оьзюгюз де, оьзюгюзню агьлю-авлетлеригизни де алып гелсегиз, шо баракатлы дуалагъа, шо баракатлы ибадатлагъа ортакъчылыкъ этмеге яхшы болур, къардашлар. Алдынгы заманда уллулар айта бола, шу Бараат гече болса, ва башгъа Миъраж гече болса, ва башгъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тувгъан гечелер болса, межитлерде ва уллу зияратларда жума намазгъа жыйылагъан халкъдан артыкъ болуп жыйыла эди деп айта. Неге? Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала берген ниъмат бизге, къардашлар, бу уллу гечелер, сыйлы гюнлер. Аллагь берген ниъматгъа биз шюкюрлюк этсек, Аллагь ниъматын артдыра. Аллагьу Таала берген ниъматгъа гёре гелип шунда Аллагьгъа ялбарсакъ, Аллагьу Таала къабул этер, иншааллагь. Янгыз этгенден эсе ибадатны жамаат булан бирче этгени артыкъ бола, къардашлар. Вакътилени юреги деп айтып эсгере китапларда, сутканы ичиндеги вакътилени юреги маркача намазны да, яссы намазны да арасыдыр. Къуранны юреги буса, гьадисде де бар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар, «Ясин къалбул Къуран» деп айта. Ясин сура Къуранны юрегидир деп айта. Дагъы шу Бараат гече, хасокъда шу гьукмулар чечилеген гече, вакътини юреги, Къуранны юреги, бусурманланы юреги, шу уьч де юрек бирче Аллагьгъа багъып тилесе, Аллагь шону дуасын къабул этмей къоймас деп айта. Шо саялы жыйыларбыз, иншааллагь. Болагъанлар, гелигиз барыгъыз да шунда жума межитге шу Бараат гечени ибадатларын бирче этмеге. وروي عن أبي نصر بن سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгере: لما كانت الليلة الثالثة عشرة من شعبان أتاني جبرائيل فقال: يا محمد، قم، فقد جاء وقت التهجد لتسأل مرادك في أمتك. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, Шаъбан айны 13-нчю гечеси болгъан заманда Жабраил малайик мени яныма гелип, гече тургъузуп, уятып мени де яссы намаздан сонг: «Тур гьали, тагьажжуд намазны вакътиси гелди, умметинге бакъгъан якъдагъы сени мурадынгны тиле», — деп айтып, мени Жабраил малайик уятды деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам Жабраил малайик уятгъандан сонг туруп, тагьажжуд намазлар да къылып, Аллагьгъа ялбара туруп эртен этди деп айта. Танг белги берме ювукъ болгъан заманда Жабраил малайик гелип айтды дей: «يا محمد، إن الله تعالى قد وهب لك ثلث أمتك». «Гьей Мугьаммад, — деп айтды саллаллагьу алайгьи ва алигьи васалламгъа, — Аллагьу Таала сени умметингни уьч пайдан бир пайын сагъа савгъат этди, сени ихтиярынгда болур умметингни уьч пайыны бир пайы», — деп айтды дей. فبكى عليه الصلاة والسلام. وقال: يا جبريل، أخبرني عن الثلثين الباقيين. فقال: لا أدري. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Жабрайыл малайик булай айтгъан заманда йылама да йылап, Жабрайыл малайикге айтды деп айта: «Умметимни уьч пайдан бир пайын мени ихтиярыма берди Аллагь. Къалгъан эки пайына не болур?» — деп сорады дей. Жабрайыл малайик: «Валлагь, билмеймен», — деп айтып, къырыйындан гетди деп айта Пайхаммар. Шагьбан айны 14-нчю гечеси болгъан заманда къайтарып Жабрайыл малайик гелип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уятып: «Тагьажжуд къыл, умметинге мурадынгны тиле», — деп айтып, ибадатгъа тургъузду деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къайтарып ибадатын этип, танг белги берме ювукъ болгъанда Жабрайыл малайик гелип айтды деп айта: «Я Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, гертиден де Аллагьу Таала сагъа умметингни уьч пайыны эки пайын берди», — деп айтды ихтияр. Пайхаммар алайгьиссалам йылап сорады деп айта: «Эй Жабрайыл, къалгъан бир пайына не этер Аллагь?» — деп айтып сорагъанда, Жабрайыл малайик: «Валлагь, билмеймен», — деп айтып гетди деп айта. Дагъы Шагьбан айны ортанчы гечеси болгъанда, Бараат гече болгъан заманда, къайтарып Жабрайыл малайик шу кепде гелип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уятып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню ибадатларын этип, умметини гьакъындан тилегенде, танг белги бере туруп, эртен болагъанда Жабрайыл малайик гелип айтды деп айта: «يا محمد، البشارة لك، فإن الله تعالى قد وهب لك جميع أمتك ممن لا يشرك به شيئا». «Гьей Мугьаммад, — деп айтды, саллаллагьу алайгьи ва салламгъа, — сагъа уллу сююнч, гертиден де оьр болгъан Аллагь сени умметингни барысына сагъа савгъат этди. Аллагьгъа ортакъчы тутуп, башгъагъа къуллукъ этегенден къайры, бары да халкъны къутгъармагъа, шафаат этмеге сагъа изну берди», — деп айтып, Пайхаммаргъа билдирив этди Жабрайыл малайик. Сонг Жабрайыл малайик айтды деп айта: «يا محمد، ارفع رأسك إلى السماء فانظر ماذا ترى». «Гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, башынг гётер кёкге багъып, къара, сен не гёресен?» — деп айтып, Жабрайыл малайик Пайхаммарыбызгъа шулай сёйледи деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам башын гётерип кёкге къарап йиберген заманда гёрдю деп айта, кёкдеги къапулар барысы да ачылып, малайиклер де аршгъа ерли, барысы да Аллагьу Тааладан тилей, ялбара туруп, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны умметиндегилени гюнагьларындан геч деп айтып, тилей туруп шулай гёрдю деп айта. Гьар къат кёкню къапусу ачылып, къырыйында малайик къычыра эди деп айта. Дюньяны кёгюндеги малайик дюньягъа багъып къычыра эди деп айта: «طوبى لمن يركع في هذه الليلة». Уллу сююнч бар бу гече аркъасын иелтип, рукугъа барып энкейген адамгъа, деп айтып къычыра эди деп айта. Экинчи къат кёкню малайиги къычыра эди: «طوبى لمن يسجد في هذه الليلة». Уллу сююнч бар бу гече башын уруп, суждагъа барып, Аллагьгъа тилейгенлеге сююнч бар деп къычыра эди дей. Уьчюнчю къат кёкню малайиги, къапу алдындагъы малайик къычыра эди деп айта: «طوبى للذاكرين في هذه الليلة». Бу гече Аллагьны эсгерип зикручулагъа уллу сююнч бар деп айтып къычыра эди дей. Дёртюнчю къат кёкню малайиги къычыра эди: «طوبى لمن دعا ربه في هذه الليلة». Уллу сююнч бар бу гече Аллагьгъа къолларын гётерип, ялбарып тилейгенлеге уллу сююнч бар деп къычыра эди дей. Бешинчи къат кёкню малайиги къычыра эди: «طوبى لمن بكى من خشية الله في هذه الليلة». Уллу сююнч бар бу гече Аллагьдан къоркъуп, гёзлеринден яш акъдырып йылайгъанлагъа уллу сююнч бар деп къычыра эди дей. Алтынчы къат кёкню алдындагъы малайик къычыра эди деп айта: «طوبى لمن عمل خيرا في هذه الليلة». Уллу сююнч бар бу гече къайсы амал буса да яхшы амал этгенлеге деп къычыра эди дей. Еттинчи къат кёкню малайиги къычыра эди: «طوبى لمن قرأ القرآن في هذه الليلة». Уллу сююнч бар бу гече Аллагьны сыйлы каламын, Къуранны охуп, ибадат булан токътагъан адамлагъа. ثم ينادي ملك: «هل من سائل فيعطى سؤله؟» Сонг малайик къычырды деп айта, Пайхаммар къарап турагъан кюйде кёкге багъып: «Тилейгенлер бармы? Тилевю берилер. Дуа этегенлер бармы? Дуасына жавап берилер. Тавбачылар бармы? Тавбасын къабул этер. Аллагьдан геч деп тилейгенлер бармы? Аллагь гюнагьларындан гечер», — деп айтып, шу кепде тавуш гелди деп айта малайиклерден. Шо саялы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва алигьи ва саллам бир дагъы гьадисинде айта: «أبواب الرحمة مفتوحة على أمتي من أول الليل إلى طلوع الفجر». Рагьмуну къапулары маркача намаздан башлап эртен танг белги болгъунчагъа ачылгъан кюйде токътайдыр шу Бараат гече деп айта. فإن الله تعالى, يعتق من النار في هذه الليلة أكثر من عدد شعر غنم لقبيلة بني كلب». Пайхаммар алайгьиссалам айта: оьр болгъан, сыйлы болгъан Аллагь шу Бараат гече жагьаннамдан оьзюню къулларын къутгъарар, Бану Калб деп айтагъан халкъны, тайпаны малларыны къаркъарасындагъы тюклерини санавундан артыкъ адамны къутгъарар жагьаннамдан деп айта. Бану Калб деп айтагъан тайпа Саудиде арапланы арасында лап кёп мал сиривлери булангъы тайпа эди деп айта. Шо тайпаны малларыны къаркъарасында, юнюнде нече тюк бар буса, шо тюгюню санавундан да артыкъ адамны Аллагь жагьаннамдан къутгъарагъан гече Бараат гече, къардашлар. Жабраил малайик бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Шаъбан айны 15-нчи гечесинде гелип айтды деп айта: бу гече Аллагьу Таала айрыча оьзюню къулларына дагъы рагьмат этеген гече, Аллагьгъа мурадынгны тиле деп айтып, бир дагъы бир гече тургъузду дей Пайхаммарны. Мен сорадым деп айта Жабраилге, Пайхаммарыбыз алайгьиссалам айта, бу гече не гечедир деп. Дагъы Жабраил малайик айтды деп айта: «هذه ليلة يفتح فيها 300 باب من الرحمة والمغفرة». Бу гече Аллагьу Таала 300 рагьмуну ва гечмекликни къапусун ачагъан гече бу гече деп айтды дей. Аллагьу Таала бу гече бары да халкъны гюнагьындан гечедир. Аллагьгъа ортакъчы тутгъанлардан къайрылардан ва сигьручулардан къайрылардан, сигьру этип халкъ булан машгъул адамлардан, палчы, пал этеген адамдан, пал салагъан адамдан, палчыгъа барагъан адам, шо адамлардан къайрылар. Уьч гюнден артыкъ бусурман къардашына юрек тутуп, сёйлемей, къара юрек булан токътагъан адамлардан къайрыланы. Ичкиге даимчилик этип, ичкиден тавба этип, гьаракъыны, ичкини къоймагъан, ичкиге даимчилик этген адамлардан гечмей. Зиначылыкъ юрютюп, зина булан машгъул адамлардан гечмей, тавба этип къайтмай туруп. Риба, даш-башгъа, процентге малын, акъчасын юрютегенлерден гечмей. Ата-анагъа къарувлу болуп, ата-ананы разилигин алмагъан авлетден гечмей. Тилчи адамдан гечмей бу гече деп айтды дей. Ва къардаш юрютмейген, къардашланы уьстюне гирип, гирив-чыгъывну юрютмейгенлерден гечмей. «فإن هؤلاء لا يغفر لهم حتى يتوبوا ويتركوا». Шо адамлардан Аллагьу Таала гюнагьларындан гечмес, шолар барысы да тавба этип, шо амалларын къоймай туруп деп айтды дей. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам чыкъды дей къыргъа багъып. «فصلى وبكى في سجوده وهو يقول». Дагъы йылады деп айта, сужда этген кюйде Аллагьу Таалагъа тилей туруп, дуалар этди деп айта. Аллагьым, сени булан сакъланаман сени азабынгдан, сени ачувланмакълыгъынгдан. Сагъа тийишли кюйде макътав этип де етишмеймен. Сагъа арты битмейген макътавлар болсун. Сени рази болагъан кюйде, сени рази этеген кюйде макътавлар сагъа болсун деп, шулай сужда этген кюйде Аллагьгъа ялбарып тилеме башлады деп айта.